啊 Cast 小黑。太爆了，视觉盛宴 ，Oh my god， 好强！当时小黑真的是给我顶上去了，然后包括 Battle Machine 最后一 round 那砰那一下，我真的就是不知道怎么表达，没有词儿可以形容了。能跟 Battle Machine battle 真的特别开心，然后也觉得特别值得，收获很多。第二轮的时候，我体力已经不行了，但是 Battle Machine 过来给我打气，让我不要放弃，继续加油，我才重新激发出自己最后的能量，全部展现出来。Actually, in that time, I was just like encouraging his performance, like just to let him know that he has done a great job. You know, it wasn't about like winning or losing in that time. I think it was just about to bring like the Crump up and to show how beautiful Crump can be. And Crump, love still exists, and we still can help each other. 真正的两个 Crumper 在舞台上去展现他们的力量和态度。Bad Machine 到后面就给他了很多的一些力量，包括拎着他，告诉你我给你打气，来一起来。双方虽然是在 battle， 但是两个人是在一个很 peace 的情况下，在尊重对手，在给对手打气。哎呀，好感动！我觉得这才是真正的街舞的态度和街舞精神。Now that's Crump。那么惊叹过后，还是需要有一个结果。Judges, 3, 2, 1。恭喜 Bad Machine， 但我觉得同样可以把获胜送给我们的小黑。太精彩了！哇！ Bad Machine was, wow, how he like killed the stage. Even the Chinese Crumper was really crazy. One round was up and then the other one pushed the level. Bad Machine really deserved and killed the stage, really.
太猛，感觉他们互相的能力互相在接，然后就给，然后对，特别棒，对方会更刺激的出来。接下来，小君君要选择的是编舞，选择编舞。钟杰老师，钟杰老师，君君 ，Let's go， 钟杰老师，马东杰。一个被誉为编舞中的战斗型啊，一个被誉为 Popper 中的编舞师啊。让我们来看一下两位对决是什么样子。其实舞蹈动作对于编舞师来说是很简单的，对于 Popper， 对于 Old School 舞者他们来说是难的。Alone。那就好玩了，我跟你讲，干死他了。马老师，马东什么？马东马什么？马东什么？马东门。哦。你是也要摆好造型吗？就这样对吧？就直接开始了对吧？钟杰老师到上去 freestyle 把编舞的赢了就好玩了，我跟你讲。太差了。Okay, DJ, drop the beats. Nothing left but the truth, baby. 哎呦 Can't forget about the love. 太帅了！ Because we just keep going up, keep going up, 太帅了！ in flames. Burning up with you, baby. Keep going up, keep going up, we keep. Keep going up, we keep going up, in 马老师，帅哥街舞。哦，可以。玩起来了。他非常的轻松，非常自如，就是非常帅，在舞台上就整个就自信到没有别人了。我觉得这个就是他很大的一个变化，他没有像以前那么紧绷。说题外话，今年这个陪炸团太厉害了。就是这边这群人在马东杰站上去走了第一步之后，就开始说：“哇，怎么有人能这么帅呀？哇！”然后我耳朵边就一点音乐听不到，啊，太帅了，太帅了！马老师，帅哥街舞。 Judges, 3, 2, 1, 1。恭喜马东杰5票挑战成功。马东杰，东杰老师，编舞师马东杰。Let's go。又很舒服又很帅，这我还蛮少见 Popping 这样子去表现的。他已经把我都折服了，我还有什么怨言呢？下一场 Hiroko Battle で。 Battle。干爆 ！Let's go， 干爆！干爆！干爆！ Hiroko 对阵 Gamble。哎呀，他怎么两腻歪了？
他们两个怎么了？他们两个来享受这场比赛吧，就是友情的交流，就友情的对战那种，而不是很攻击那种。作为一个神似，就是我很神似的。他号称蓝舞者的克星，我跟你说是。Locking breaking。身体很不错哎，但是。哇！怎么那么帅了？哇！完了，看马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 ，这是来自哒哒哒哒哒。这么熟吗？Boy, 3, 2, 1, change. Jungle. 谁点的我？刚把我刚一点。哦，南风。T-Loco 音乐太夸张了，受不了了。 Judges, 3, 2, 1. 恭喜 Hiroko 5票，守住第 A 组的位置。